Хаамай муҥутуур баҕа санаам оҕо эрдэхпиттэн баҕа санаам артыыс. Бу театрга артыыстыыбын, Саха театрын сыанатыгар. Биһи үөрэппэтэхпитинэ, биһи кыһамматахпытына ким үөрэтиэ, ким кыһаныаҕай диэн. Мин тыл иччитин кулутабын диэбит курдук холобур. Ити саха тыла буолар дуо диэн? Алтан сарын, мин биир дойдулаам Чурапчы уола. Сахалыы хаҥара дьон бары элиталар буолуохпут диибин. Мин холобур, сахам тылын оҕом курдук саныыбын. Саха тыла сайдыытыгар, бу билигин сайдыытыгар туох мэһэйдэр баалларый? Ситиһии төрүөтэ, ситиһии төрдө туохха сытарый? Бу сылга 2025 сылга бу биһиги бастакы биэрии буолар. Бу биэрии бастакы биэриибитин Party Game диэн миэстэҕэ, локацияҕа уста кэллибит. Бу Party Game-ҥэ араас тэрээһиннэр, юбилейдар, кыра байбалар, төрөөбүт күннэр бука барыта буоллар эбит. Оннуттан кинилэргэ бу оснащениелара барыта баар эбит. Телевизор, караоке, проектор, туох баар өҥөтүн барытын дьоҥҥо-сэргэҕэ предоставляйдыыллар эбит. Онон туһанар дьоннор тускутугар ылыҥ диэн баҕанаабытын тиэрдиэтибит. Уонна бүгүҥҥү биэриибит геройа. Тэбиһи бу саҥа аһылы кимтэн хаҕалыыбыт диэммит элбэх дьону сыымайдаан көрдөнөммүт биир эдэр ыччакка кэрэ куоҕа тохтоотубут. Кини саха тылын тарҕатааччы Уйгулана Николаева Сай Саха. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ онуттан Уйгулана кэпсэтэрбит кэрчигинэн араһа тэбиһини кыратык көннөрөрүҥ да баҕар элбэх буолара буолуо дии саныыбын. Ол да буоллар мин саныахпар аттар бүгүн наһаа үчүгэйдик истинник ис сүрэхпититтэн аһаҕастык кэпсэтиэххэ диэн ыҥырабын. Хантан хааннаах, кимтэн кииннээх буолаҕын? Мин бэйэм Чурапчы улууһуттан төрүттээхпин. Атын Дьокуускай куоракка төрөөбүтүм, бу Дьокуускай куоракка улааппытым. Онтон аҕыс сааспар Чурапчыга көһөн тахсабыт. Ийэбин кытта уонна бырааппын кытта уонна Чурапчы диэн улуус баар эбит уйан хаҥа билбитим. Эмискэ бай оскуолабын уларытан хайаан саха оскуолатыгар сахалар кытта үөрэнэр буолан хааллаҕым дии. Бастаан иһин биир ыарахаттар көрсөр этим. Нууччалыы саҥарарбын иһин оҕолор күлүү гынар этилэр, хайыыр этилэр. Нуучча эт тухары нуучча хаас нууччалаама хымыйалаан эйин диэ курдук хайааччылар саха эрээри эйин диэччилэр Чурапчы оҕолоро. Оннук курдук Чурапчы эмискэ бай көһөн тахсан дойду оҥостон онно улааппытым, оскуолабын онно бүтэрбитим, билигин дьонум онно Чурапчыга олороллор. Бэйэм бииргэ төрөөбүт иккиэбит, бырааттаахпын, бэйэбиттэн үс сыл кыра, мед колледж устудьуона, уонна бэйэм ийэм буллаҕына Чурапчыга реанимация медсестрата, онно эбэлээхпит. Чэ ити курдук төрдүөн биир дьиэҕэ олорон олоробут. Оттон саха тылыгар ити Чурапчыга сылдьын диэтиҥ дии. Бу мантан кииргэ төн үччэ сыллаах оҕус этин да? Манна төһө да саха кылааһыгар үөрэммитим иһин иһин биир хайдаһар маннык нууччалыы сахалыы эҥин диэбит курдук. Үксүн санаабын что делаешь? Давайте пойдем в магазин. Эҥин диэбит курдук буолааччы. Көннөҕө маннык наадабын үлэстэрбэр нуучча тылына түргэн дии санааччым. Сахалыы наһаа уһун эҥин дии санааччым. Онтон бу оскуоланы бүтэрэргэр, устудьуоннуурга диэки идээн хат талбытыҥ? Бу идэбин булан мин бастаан 100% Щепкингэ киирэбин диэн билэр этим. Ол артыыска ха онно бу Щепкиннэр хас да сылы быһа тохтоон баран бу хаҥа саха труппатын хомуйабыт диэн биллэрии баа тахсыбыта. Ровно мин бүтэрэр сыл барыта 2019 сылга. Э, ол судьба эбит диэн бараммын харахпын бу эмэ киирэбин дии санаабытым. Экзаменмер ол литератураны эҥин туттарбытым Щепкин киирээри. Киирбэтим. Платный миэстэҕэ киирдин диэбиттэрэ. Платный төһөнүй диэбитим. Маны сылга 400 эҥин тыһыынча курдук этэ. Миэхэ соҕолтох ийэлээх киһиэхэ наһаа ыарахан. Оны толкуйдаан да барбатам тута аккаастаабытым. Оттон кэнники билбитим. Мин оннубар киирбит кыыс республика тута бюджет миэстэтин көрбүт эбит. Ону көрүллэр эбит. О, билбитим ол артыыс буолан олоруом этэ билигин. Чэ ол курдук билигин миэхэ мин ханнык үөрэххэ киириэхпин сөбүй диэн ыксал үөскүүр миэхэ. Оо дьэ ханна киирбит киһи чэ бу хахатла баар эбит. Чэ буоллун хахатла диэн баран киирбитим. Онтон эмиэ боростуой соҕустук дии. А так артыыс булан хаалыаххын сөп эбит батта дьиҥэр. Хаамай муҥутуур баҕа санаам оҕо эрдэхпиттэн баҕа санаам артыыс бу театрга артыыстыыбын саха театрын сыанатыгар эбэтэр ырыаһыт буолуохпун наһаа баҕарар этим. Ол дьоҕурдарыҥ барыта бааллар чо. Оҕо Бааллар. кыттар этиҥ буллар чо. Ыллыыгын. Ыллыыбын. Артыыстан да көрөр этиҥ да? Чурапчы народнай театрын артыыһа этим. Оскуола үөрэнэ сылдьаммын. Уонна хомустуубун, хайыыбын, ыллыыбын. Чэ, саха төрүт үгэһигэр, култууратыгар кыра эрдэхпиттэн баарбын иһин биир. Ол тула маннык улаата сылдьыбыт оҕо буолабын. Диэн курдук. Дьарыттан бу саха халаатын идэтигэн талаҥҥын үөрэнэ киирэҕин, ти үөрэнэ сылдьаҥҥын саха тылы дириҥник үөрэнэн киирэн бардаххыт дии. Тиннэ бэйэҥ эмиэ кэпсээтэ холобур. Саха тыла хайдах Саха тылыгар ыарахан тыл дииллэр дии. Аха, ыарахан. Саха тылыгар мин бу студену кэлин барыстыбыным буолбатах. Мин саха тылыгар ахсыс класстан хастан киирэн барбытым. Республикатааҕы туох баар ыытыллар олимпиадаларга Аман өс күрэҕэр учууталым Екатерина Васильевна кытыннарар аҕай этэ. Республикаҕа иин республика олорун бастаан турардаахпын ол олимпиадаларга. Нэһин дьоҕурдаах оҕуспун онно иһин билбитим. Интэриэһим баар этэ, эрээри тылга буолбатах ордук саха литературатыгар этэ, саха тылыгар буолбатах. Тыла санаатах бол төм ыдьарта, айка онно хайбах поддержтаах түһүктээх онугар түөртиэх наада иин саныырдым. Онту үөрэхпэр киирэн бараммын мин ханна үөрэнэ киирбит ким да билбэт этэ. Ийэбэр ийэнтэн олох кэпсээмэ маамаайын диэн курдук да позор олох кэпсээмэ олох бары күлүү гыныахтара билигин инти үөрэх кимиэхэ да наада суох для галочки киирдим бу үөрэххэ ол иһин олох үөрэхпин абааһы көрөр этим. Туох чэ үһүс сиҥин курска диэри Наһаа кыбыстар этим, тоҕо оскуолабын бэйэм кыһыл мэтээлинэн бүтэрбитим, наһаа дьоҕурдаах дии саныыллар аймахтарым, доҕотторум эҥин. Эй, Углан, үөрэхим бүтэр ханна киирдиҥ, кыыс маннык соҕуруу барбытыҥ буолуо эҥин дииллэр. Аа, маны хааллым Дьокуускайга эҥин диэн курдук. Антон Булана, ээ, ханнык үөрэххэ? Э, тылы үөрэтэбин, тыллары филологпын иин. Э, омук тылым буолуо, малдьыас сайдыылаах омук тылын үөрэт эҥин дииллэр. Аха тыла эҥин диэн. Аха тыла диэтэхпинэ, Бүтэрэ Уйгулаана, сахалыы билин кимиэхэ да наада оскуолаҕа сахатын үөрэтэр чааһын аччаттылар. Билигин оҕолор бары нууччалыы саҥараллар, хамнаһа суох үлэһит буолуон, туохха наадалаах ол сахалыын үөрэтэр, сахалар ол биһи туу билбэт үһүбүтүй диэн этээччилэр. Наата кыбыстар этим оннук давление толох. Позор диэбит курдук этэ. Позор диэн саха тылын үөрэтиирбэр буолбатах, бэйэм үлэ бу хамнаһа суох үлэһит буолуом диэн кыбыстар этим. Уонна бэйэм олохпор эппиэтинэһэ суохтук сыһыаннаһан, бу таах хас да сылбын мээнэ барыһы дьоҥ быһыылаах диэн санаа баар этэ. Баар этэ диэн. Онтон тоҕо никти ханыырыбытый ити? Холобур, ол саха тылыгар үөрэнэр оҕолору диэн холобур да наада тоҕох идэ диэн. Ата холобур билигин кистэлэҥ буолбатах саха тылын оскуолаҕа үөрэтии чаһын наһаа аччатылар кыпкыра. Эти буоллаҕына холобур билигин араас саҥа дисциплиналарбыт элбээтилэр аҕай. Онно ол дисциплина оннугар ол саха тыла саха тылын үөрэтии наадата суоҕунан аахпыттар быһыылаах чэ. Мин аныахпар ол иһин кырдьык саха тылын учуутала билигин востребованный буолбатах диэн. Дьонтон бу хайдах бу тугу атын оҥоруохпутун эбит эбит диэҥҥи бу канал арыйыахпытын эбит диэн ити идеята осин хайдах кэлбитий? Буолааны маннык это хаһыс эрэ курс төрдүс үһүс курска үөрэнэн олордохпуна биһиэхэ учууталбыт Ирина Николаевна паарабытыгар хомус уйбаан аҕалбыта лекциялата. Мин бастакы партаҕа олоробун маннык иннибэр хомус уйбаан олорор. Уонна дьэ кини кэпсээн киирэн барда. Мин бастаан ой пара хаһан бүтэриҥин диэн курдук этэ онтон хомус уйбаан чуйбаатык кэпсээн киирэн барда. Дьэ бу биһиги билигин мин эһиэхэ наһаа эрэнэбин. Биһиги бу саха тылын үөрэхтээхтэрэ билигин бу кырдьабыт, иннибит кылгаан, кэннибит уһаан сылдьар дьон иһин биир биһиги үлэбитин хамнаспытын эһиги салҕаатаххытына эһиги эрэ салҕыыгыт диэбит курдук Ону истэн бараммын төбөр маннык олох тугунан эрэ этиҥ охсубутун курдук маннык буолан хаалбытым. Ону ытаан киирэн барбытым. Паара бириэмэтигэр наһаа тохтолоох ытаан киирэн барбытым. Оо, дьэ, бу олохторун бу наукаҕа, саха тылын үөрэтиигэ анаабыт дьон баар. Ону биһиги бу устудьуоннар кинилэр эрэллэрин түһэн биэрэбит, эбиитин өссө кулгаахпытыгар баар наушниктаах олорорбут буолуо диэн наһаатык ытаан киирэн барбытым. Санаабытым, биһи үөрэппэтэхпитинэ, биһи кыһамматахпытына ким үөрэтиэ, ким кыһаныаҕай диэн. Үөрэхпэр кыһаммат устудьуон этим диэбэппин. Үөрэхпэр наһаа кыһанар этим. Бэйэм перфекционист соҕуспун, ол иһин миэнэ буоллара барыта олох үчүгэй, чаҕылхай биэс сана олохтоох диэн үөрэхпин үчүгэйдик бүтэрбитим. Кыһыл дипломунан. Антон үөрэхпин бүтэрэн баран санаабытым. Холобур, мин билэр буоллаам дии, мин миин кытта үөрэммит оҕолор хайдах таһымнаахтарын. Сорохтор наушник кэтэн баран кэнии парта утуйа сыталлар. Уонна кинилэр бу улуустарынан баран саха тылын оскуолатыгар саха тылын учуутала буола барыахтара. Ханнааҕы билиилэринэн диэбит курдук хайыыбын хэп. Холобур, маннык үчүгэй сүрэх тэбэрин тухары ромаҥҥа маннык үчүгэй этии баар. Биир куһаҕан быраас биир киһини өлөрүөҕэ. Биир куһаҕан учуутал сүүһүнэн киһини тылын өлөрүөҕэ диэн хэп. Ону итинник санааттан оо дьэ иэдээн дьоттон билигин сахабыт тылы туруга итинник буоллаҕына диэн олох. Бэйэбин туох эрэ курдук, билин биһиги ылсан хаҕалаабатахпытына ким да ылсыбат диэмин ыксал үөскээбитэ. Ол ким эрэ маны тыыммын быарбын маны хаайдар хаайан иһэр курдук. Һэ бириэмэ оо дьэ бириэмэтэ кэллэ чугаһаатар чугаһаатар диэмин ким эрэ олох маны ыгарын курдук этэ олох о блин гымматах олох сыран диэбит курдук. Ыгыллан ыгыллан итинник ыксал буолбутугар чэ хамсанан хаҕалыахха наада диэн оннук бырайыакпыт үчүгэйдик сүрэхтэммитэ. Наһаа дьикти дии. Бэйэҥ эттин дьити эн киирэргэр ити ол аудитория киирэргитигэр ол хас оҕо этэй холобурда үөрэнэ олорбут? Биһи хаһы буолун үөрэммиппит. Бастаан аҕалбыт 15 этибит оттон ахсы буолун бүтэрбит. Ти 15 оҕо киирэн олордоххут ол кэпсии киирэстин. Ол 15 оҕоттон эйиэхэ эрэ ити сүрэҕин Буолбатаҕа буолуо, элбэх киһиэхэ буолуо. Баҕар инник санаа кэлбитэ буолуо дии. Ди бу сахабыт тыла кирдик биһиги халгаабатахпытына ким салгыаҕай диэн холобур эһиэхэ киирбит буолан сөп буолан эйиэхэ сүрэҕин ортотунан киирбитин дьикти эбиттэн ылынарга да эйиэхэ бэйэҥ эттин ытыыспытын дьигин ытаабытым тиди ол онтон туох эрэ диэн хамнатты чи туох хамнатар буолу диэн бэйэҥ эттин мин мин сана мин саныырбар буоллаҕына тыл иччитэ бар һэ тыл иччитэ буоллаҕына маннык билигин наһаа элбэх киһи бу айылҕата арыллан ураты талаан арыллан эти чараһаан диэбит курдук итинник киһи наһаа элбэх дии биһиги ону сахалар холобур хас биирдии киһи көрбүччү буола эҥин диэбит курдук саныыр дьон баар буолуон сөп мин итиннэ холобур быһааран этиэм этэ итинни тыл иччитэ бэйэтэ көрөн итинник айылҕалаах дьону талар дии саныыбын һэ бу чэ бу кини уйан эриэ дии саныыр уонна итинник биирдиилээн талар Тоҕо диэтэххэ биһиги сахалар бу тылбытын сүтэрэн эрэбит, итэҕэлбититтэн наһаа тэйдибит, максимум чоол алаадьы сыхпытын диэн курдук буолла дии куһаҕан баайы түһэ. Ол иһин итинник тугу биирдилээн маны дьону талар быһыылаах, онно миин миин эмиэ оройго охсубут быһыылаах дии саныыбын. Холобур, ээ дьэ бу кыыс син уҥа-хаҥас бырахсан иһин уйан сылдьыа дии санаабыт быһыылаах. Ол иһин мин холобур бу ыытар үлэбин мин баҕа санаам диэбэппин. Мин проводник курдукпун холобур. Туох диэххэ сөбүй? Мин тыл иччитин кулутабын диэбит курдук холобур. Кини хамсатар бу бырайыагы бу мин хамсаппаппын диэбит курдук. Мин холобур инструмеммын киниэхэ. Бу чэ бу кыс баран видео холо бу кыс маны хайа бу кинигэ баранааҕы чаһырыттын диэбит курдук. Итинник үлэлиир дьон дьигинэн наһаа элбэхпит. Наһаа интэриэһинэй. Шеба хоруй тыл иччитэ миигин хамнатар диэн аха. Чэ онтон маҥнайгы хардыыларыҥ салгыы дии маҥнайгы хардыыларга холобур киирэҕин Маҥнайгы ити канал арыйарга бу тугу арыйыахпын наада эбит хантан хайдах хаҕаламмытай холобур бастаан хантан хаҕалаабыккын Бастаан буоллаҕына 2021 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэбин. Онно буоллаҕына тус бэйэм блогпар бобуулаах этимҥэ чэ бэйэм итинник тыллары көннөрөр буолар эбиппин наһаа үчүгэй эбит дии санаабытым. Аны тохтарбын ханнык тиэмэҕэ устарбын иһин били эрдэтин бэлиэтэнэ сылдьабын. Э бу устар эбиппин, бу маны устар эбиппин эҥин диэн хоруна сылдьабын. Онтон бу тохсунньу ыйга ити сыл аҥаара кэрчик ааспытын кэннэ, ол нини маннык төбөр буһара-хатара сылдьабын. Ол иһин биир тус аккаунт арынар быдан тоҕоостоох, тоҕо диэтэххэ, дьон миигин өрө көрө кэлбэт, ол тыл эрэ билэр киһи миигин билим баҕарыа суоҕа арай диэбит курдук. Ол иһин бииргэ үөрэнэр оҕолорбор паара бириэмэтигэр тыл көтөхпүтүм. Мин итинник идиэйэлээхпин, хайыыбытый, баргыт да диэбитим. Онно икки кыыс уонна биһиги учууталбыт Алена Прокопьевна Алена Кирилловна Прокопьева биһини өйөөн инник саҕалаабыппыт. Бастаан саҕалыырбыта маны күлүүлээх хартыыналары, тыл литературнай эрэ нуорматын хайыбыт. Саха тыла диэн наһаа элбэх киэҥ, наһаа элбэх араастаах. Бу дьыала-куола истиилэ, туох литературнай тыл, кэпсэтии тыла, түөлбэ тыла итинник наһаа элбэх араастаах. Оттон биһиэни биир сип-синньигэс литературнай эрэ нуорма. Ону холобур саха тылын бүтүннүү үөрэтэр ханаал дии саныыллар. Һоох, биһи ханаалбыт тыл литературнай эрэ нуорматын үөрэтэр сип-синньигэс сала. Дьиҥинэн бастаан биһи учууталларга көмө маннык аккаунт буолуо, семи үлэһиттэригэр эҥин эрэ диэн анаммыта. Барыларыгар буолбатах дьиҥинэн. Холобур, биһиэхэ буоллаҕына уголовнай право ханаала баара эбитэ буоллар, онно уголовнай правоҕа интэриэстээх эрэ дьон көрөр буо холобур. Итинник курдук биһигини буоллаҕына холобур учууталлар, чэчи туох диэн тэрилтэлэр буолларый литературнай норма булгуччу тутуһуллуохтаах тэрилтэлэригэр анаммыт ханаал этэ дьиҥинэн. Ото кэҥээн хааллыбыт. Сай саха диэн тылын көрбүтүм. Дьоҥҥо эмиэ быһааран биэриэххэ аатын Сай саха диэн. Сай саха диэн бу биһиэхэ учууталбыт Алена Кирилловна сүбэлээбитэ. Сай диэн сорох дьон сэй сахалыы эт диэбит курдук английскай тылтан киирбит саныыллар. Оттон сай диэн санааҕын сайа эт дьоҥҥо дьон санаатыгар сүрэҕэр киир сайаҕастык сайа. сай диэбит курдук. Итинник үчүгэй суолталаах. Бэйэҥ этэн турардааххын 2005 сылга чинчийээччилэр сабаҕалыылларынан саха тыла сүтүөн сөп диэн. Ити тыла баһаалыста. Ити Институт гуманитарных исследований диэн бар биһиэхэ. Туспа итинник социолингвистическай социолингвистика салаата эмиэ бар. Кинилэр буоллаҕына дьэ бу оҕолор тылларын өстөрүүн туох баар өрөспүүбүлүкэни барытын кэрийэн дьэ итинник үлэ оҥороллор. Уонна ол үлэлэрин түмүгүнэн 2005 сылах сахалыы саҥарар оҕо суох буолуо диэн хэп. Биһиги биир баар буолуо, пумахаас бырахсыһын кыдьамаһадьахпыт. Эрээри оҕолорбут олох сахалыы саҥарбат буолуохтара диэн сабаҕалыыллар. Уонна бу хаамай охсуулаах түгэнинэн кинилэр 2020 уонна 2030 бу 10 сыллаах кэрчиги бэлиэтииллэр. Биһиги бу 10 сыл устата олох маннык күүскэ бары олох күргүөмүнэн манна болҕомто ууран туран үлэлээбэтэхпитинэ сахабыт тылытын Баҕар, он биһиҥэ буолбакка түөрдүҥҥэ да эстэр кыахтаныаҕа диэбит курдук. Онтон биллэн турар оҕолорбутун кытта тылбытын тылбытын тылбыт ситимин быстахпытына сахабыт тыла өлөр. Биһигинэн бүтэр диэбит курдук. Бу биһи бүтэһик көлүөнэбит диэбит курдук. Тоҕо оннук буолуон сөбүй? Ото билигин оҕолор бары нууччалыы хаҥараллар. Тыа иһигэр, интернет нэһиилэ хабар иһигэр барытыгар нууччалыы хаҥараллар. Ити наһаа туох көстүү кыһалҕа. Ити кыһалҕаны төрөппүт өйдүүлүк. Төрөппүт эрэ өйдөөтөҕүнэ төрөппүт оҕотун иитиитин уларытан, тэлэритэн, хайаан барыан сөп. Биһи холобур бары ити бу ютубу буоллун, интернети буоллун, сайдыыны буоллун итини буруйдуурбутун эрэ сөбүлүүбүт. Мин эрэ буруйдаах буолумуом, интернети буруйдуохха диэбит курдук. Дьиҥинэн, интернет туһалаах өттүтэ эмиэ баар буоллаҕа дии. Холобур, бу Сай Саха канал интернет баар буолан туһаҕа таҕыстаҕа дии. Туһалаах өрүтэ эмиэ итинник диэбит курдук. Интернети биһиги бэйэбит сайдыы үчүгэй өрүтүн көрдөхпүтүнэ, биһиги буортулаах өттүттэн куһа үчүгэйигэр көһөрүөхпүтүн сөп дьиҥинэн. Ону холобур төрөппүт оҕо иитиитигэр улахан болҕомтону эҥин ууран хамсанара эбитэ буоллар, оҕолорбут сахалыы саҥарыахтара этэ. Иһин биир туох барыта иитииттэн тахсар, туох барыта дьиэ кэргэнтэн хаҕаланар. Ону басытын туран төрөппүт өйдөөбөтөҕүнэ оҕо өйдөөбөт буоллаҕа дии. Бу саха дьоно, бу саха омуга нууча омук кэлиэҕиттэн диэн нууча омук кэллэҕэ арааһы көрдөҕө дии. Ыраахтааҕы хаҕана хаҕана буоллун. Ону таһынан элбэх омук да биһи бу ортотунан киирбит тахсыбыт буолуохтаах алтыһанмыт да союз хаҕана бу Сэбиэскэй Союз саҕана эмиэ үксүн саха тылын да онно ыла боппуттара диэн өйдөөбөппүн гынан баран бу центр сирдэр, киин сирдэр бука барыта нууччалыы тыллаахтар этэ. Ол да буола тоҕо эрэ кини баччааҥҥа ыла тыыннаах илдьэр саха тыла. Иннэ бэйэн санаан Ити саха тылыгар хаамай-хаама охсуулаах кэмнэр ити бу хэттун саха уһунустан бу 2000 сыллар буолуохтарыгар диэри ол дуорааны иһин биир биллэр этэ. Бу 10 сыллаахха диэри биллэр этэ диэбит курдук хэп. Урут буоллаҕына ити дьону махталларынан куоракка иҥин устудьуоннаатахтара дии олордохторо онно автобуска иин хахалы хаҥардахпытын олох кырбаныахпыт дии наһаа куттанар этибит. Уулуссаҕа оһоҕот биирдиилээн тахсыбат этибит олох бары күргүөмүнэн маны бөлөҕүнэн маҕаһыыҥҥа барар этибит эҥин дииллэр. Ити наһаа ыарахан. Наһаа ыарахан политика кэлэн ааспыт. Ол буллаҕына ол политика түмүгэр билигин биһиги оҕолорбутугар тылбытын тириэрдэр ситиммит быстыбыт төрүөтэ ол онно сытар. Холобур, биһиги төрөппүттэрбит, оҕолорбут биһи курдук кыһалҕаны көрсүбэтиннэр, биһи курдук бу тылларын барьердара суох буоллун эҥин диэн сыалтан оҕолорун нууччалыы эрэ тылынан ииппит көстүүлэр буолуон сөп. Холобур буолаана, миһижи кэргэммитигэр быраатым кырардаах олох нуучча этэ, нууччалыы хаҥарар этэ. Я в городе родился, я буду говорить только по-русски эҥин диэн курдук. Ну уоллаҕына улахан дьон, холобур, биһиги оҕолорбут тылы нуучча тылын билбэттэриттэн күлүүгэ барбатыннар, хайаабатыннар диэн диэн санаалаахтар холобур. Мин эмиэ итинник санаалаах этим. Тойохха санаабын дьоҥҥо аһаҕастык тириэрдэрбэр, улахан аудиторияҕа тахсарбар мин толору нуучча тылын баһылаабыт буолуохтаахпын диэн оскуолаҕа сылдьан наһаа үчүгэйдик нууччалыы саҥарбат этим. Улахан кылааска тахсаммын сахатыйан хаалбытым. Онтон санаабытым Саха, саха буолан баран сахалыы тылынан саҥарыахтаах буоллаҕым диигин. Тоҕо диэтэххэ, киһи сахалыы саҥарар, сахалыы толкуйдуур, сахалыы иэйэр, сахалыы тапталын билинэр буоллаҕына, киһиэхэ суола аһаҕас буоларуна барыта табыллан иһэр үчүгэй баҕайытык. Ол иһин биир эрэ тылы талыахтааххын диэн сыыһа өйдөбүл. Уонна биир төрүөт буолан сытар. Билин оҕолорбут бары речевой аппараттарыгар манна дефектаах төрүүр оҕону элбээтэ дии. Бары ол туох эрэ буол нерюнгрига бараллар. О, дьоҕобут балты саһар диэри хаҥарбат, бес саһар диэри кыайын хаҥарбат. Ити. Бары оннук наһаа элбэх көстүү буолла дии. Ону булан кинилэр хайыылалар, логопедтар биир эрэ тылы талаҕыт, эбэтэр нууччалыы, эбэтэр сахалыы дииллэр. Аха. Ону буоллаҕын төрөппүт биллэн турар, оо, дьэ бу сахалыын таллахпа оҕом олоҕун тухары нууччалыы саҥарбат буолуо, давай нууччалыы диэбит курдук. Дьиҥинэн син биир саҥарар саҥарар буоллаа нууччалыы. Хаһан эмэ иһин биир ол иһин сахалыы ньыма суох буллаа дии ол оҕону, оҕо речевой аппаратын хайдах гынан сахалыы үөрэтэбит диэн оннук кэһиллибэтэх хонуу, тэпсиллибэтэх хаар. Ол иһин итинник методика да аҕыйах, ол иһин чэ бу бэлэм литература баарына чэ бу нууччалыы хайыахха диэн ньыманы туһаналлар бу. Судургу уллаах холобур. Иннэ дииллэр. Мин элбэхтэ истибитим. Элбэх чугас да дьонтон, дьоммутуттан туох диэн бу оҕолор ити буккуллар хаастара кэлэр дьэ сахалыы да хаҥарар, нууччалыы да хаҥарар икки тылынан баар араастык хаҥараллар ону буккуллаары гыммыттар биир тылынан ыытыҥ диэн. Логопедтар сүбэлииллэр курдук өссө. Ону нуучча тылын үөрэтэргэ хотургу нуучча тылынан барыҥ диэн. Оннук. Сүбэлииллэр холобур. Онтукайбыт биһиэхэ ити охсуулаах буоларыгар тиийэр. Оттон билигин Сахабыт сиригэр буоллаҕына биһиэхэ сахалыы оҕолору хаҥардар логопед киинэ арыллыбыта. Наһаа үчүгэй. Итинник хамсааһын холобур ити соҕотох. Итинник өссө элбииллэрэ эбитэ буоллар оҕолорбут, оҕолорбутун кытта үлэлэһэр исписэлиистэр элбээн, оҕолор речевой аппараттара сахалыы өттүгэр бардаҕына олус үчүгэй буолуо этэ. Уонна ити кырдык төннөр буоллахпына, саха тыла сүтүө диэн ити этии иһилиннэҕинэ хайдах эрэ киһи маны туохтук истэр. Оттон мин бэйэм холобур хайдах кини үтүөнү бу бэйэлээҕи ааһан кэлбит дии саныыбын мин. Ол урут даҕаны, ынык элбэх ол ньучча кэлэн даҕаны биһи дьоммутун төһөлөөх кирди баар баттаабытта билбэппит буолла. Арааһа бартын аастахтара дикинне. Бу хүрбэбири сүүйэҕэ тылбытын тан киди хас эрэ төһөрө тылын хүтэрбиппит буолуо дии. Ол гынан баран тыыннаах аҕалбыттар. Ону бу биһиҥҥи бу билигин билиҥҥи көлүөнэ ол бу хүрбэ хомнан Үтэн хаалыы диэтэхпитинэ төһөтө оруннааҕын билбит суох, ну булун хөп буоллаа дии барылок. Аны урут тыа сирэ хаалар бу булун хөп дииллэр арба. Тыа өттүтүгэр бар нучам ну мэр аҕыйах буоллаа да ол иһин тутан хаалбыттар диэн бу кииннэрдээҕэр холобур. Билин була интернет бартыйа тиийдэ. Кирдик тыа сиригэр билин нэһилиэккэ тиийдэххэ олох кыра оҕолор нуччалыы саҥара сылдьаллар дии. Ол онтон баҕар инник туох киирэрэ буолуоттан сүтэн халыахпытын сөп диэн. Аны булла бу маннык көстүү бар, ону мен наһаа иитиэхпин билиэхпин баҕарабын. Нууччалыы тылбыт олохпутугар элбэх буолла дии. Нууччалыы тыл. Киирии тыл. Аха, киирии тыл. Ону сахатытыы. Ити холобур хеп факультет, бакылтет диэн ити образ дьүһүлгэн дии систиэмэ этиһиик диэн бу биһиги тыл үөрэхтээхтэрбит инник тыллары киллэртээбиттэр. Ону бэһэ олороммун тукудан ба маннык ыйытык кэллэ. Ити саха тыла буолар дуо диэн. Ду биһи айбыт, ду бэйэбит айдыбыт туу хантан ара олоҕуран инник тыллары төрөттүлэр да. Наһаа үчүгэй ыйытыы. Дьэ мин ханна да бардарбын ол барыларыгар кэпсиибин. Тоох бэйэм наһаа интириһиргиибин. Психология хахалыыта тох диэн буолар холобур. Психология. Оттон уйулҕа. Уйулҕа. Аха, хахатыла. Курица. Курса. Дети балтараа үйэн кэриҥэ анараа түгэр 1900 сыллар хаҕаланыыларыгар Алтан Сарын, мин биир дойдулаам Чурапчы уола. Алтан Сарын дьэ бу хорсуннук эдэркээн баҕайы уол саҥа терминнэр аҥаар кырыытыттан киллэрэн киирэн барар. Кини анал тылдьыта суох эрээри бэйэлэрин айымньыларын эҥин нөҥүө маннык хорсуннук хаҥат терминнэри киллэрэр. Уйулҕа диэн термини ити кини айбыта. Куурусса диэни кини табык диир. Тоҕо диэтэххэ, туох бар түүр тылларыгар куурусса диэмит тавук диэн. Ото сахаларга кэлэн куурусса буппут. Кини оннук итинник наһаа элбэх тылы киллэрэр. Оны онтон билигин сахалар тутан хаалбыппыт ити холобур ити уйулҕа психология эҥин диэмит баар буоллаҕа диэн. Биһи холобур сахалар сахабылыы ити уруккуттан баар тылбыт курдук наһаа үчүгэй ылынабыт. Уйулҕа диэн наһаа үчүгэй тыл диэ. Олох хөрөһө барсар диэбит курдук. Онтон хайа эрэ тылын норуот ылымматах. Холобур Ойуунускай төһө да маннык бигэргэппитин иһин хамыыһыйа эҥин быһаарбат ол тыл олоххо киирэн туттуллар. Норуот ылынар быһаарар буллаҕа диэн. Бу чэ тыл олуону баайдык иһиллэр, бу тыл иһин барсар эбит кылгас киһи өйүгэр түргэнник хатанар эҥин диэн. Онтон Өксөкүлээх Өлөксөй уонна Юнускай Өксөкүлээх Өлөксөй 2300-тэн тахса тылы тылбаастыыр. Нууччалыы тылы сахалыыга. Ол тыллары эмиэ билигин биһиги тутта сылдьабыт. Холобур, конгресс диэмитин биһиги кэнгириэс диибит, иин диэбит курдук. Холобур, промышленность диэни промышленноһын дириэктэрэ эҥин диэбэппит бырамыысыланнас диэн эмиэ туттабыт. Ойуунускай буоллаҕына өссө туох баай тыллары киллэрэр. Туох диэн этэй? Тыйаатыр иҥин диэбит курдук. Холобур, дорҕоон дьүөрэлэһиитин тутуспат буолуута эмиэ Ойуунускайга наһаа элбэхтик көстөр. Уонна буоллаҕына Өксөкүлээх Өлөксөй наһаа үчүгэйдик этэн турар. Бу нуучча тылыттан киирбит тыллары үөрэҕэ суох саха таах ааһан иһэн саха тылыгар кубулуппутун курдук саныыр диир. Ити олох сыыһа өйдөбүл диир. Биһиги саха тылын хайдах даҕаны ааһан иһэн уларыппаппыт, барыта чуокка бу тыл сокуонугар олоҕурбут ирдэбилигэр хөп түбэһиннэрэн тылы уларытабыт диир. Ол хахтан быһа баар эбит бу хаҥа киирбит терминнэри утарыы, бу хайааһын ол хахтан баар эбит. Ол иһин биһиннини үлэлээн хайаан ааспыт биһиги курдук хамсаммыт убайдарбыт Өксөкүлээх Өлөксөй, Күндэ, Ойуунускай, Алтан Харын мин ааспыппын кинилэр эмиэ ааспыттар онноҕор буолуох аастахтара дии. Кинилэр дуйбуттара мин дойуоҕум, мин да киирсиэҕим диэн өйдөбүл бар. Аты билигин киирэр хаҥа терминнэр һэ билигин буллаҕына биһиэхэ тылы бигэргэтэр анал хамыыһыйа бар. Ол онно биэһин бырыһыана тыл үөрэхтээхтэр учуонайдар, биэһин бырыһыана общественность норуот һэ. Кинилэр буллаҕына бу маны хамыыһыйа кэлэннэр хаҥа терминнэри бигэргэтэллэр. Ити холобур сабардам диэмит объем диэн хаҥа термин быһыытынан бигэргэннэ. Ити термин дьиҥэ Ойуунускай бигэргэппитэ. Өссө ол хаҕана. Он норуот ылымматах, ылымматах Чэ, өссө билигин хайаан көрүөххэ диэн хайаабыттар. Билигин баҕар атын дьон буллай, баҕар ылыныахтара диэбит. Сабардам объем наһаа үчүгэй миэхэ холобур. Ол иһин биһиги төһөнөн итинник саҥа киирэр терминнэри утарбакка тин тутта сатыахтаахпыт. Тылбыт төһө барарынан, өйбүт төһө тутан хааларынан. Тоҕо диэтэххэ, аны 100 сылынан эмиэ бу биһи курдук кимнээх эрэ маны кэпсэтэ олоруохтара уонна биир эмэ тылбытын тутан хаалыахтара диэ. Холобур, биһи бу уйулҕа психологияны тутан хаалбыппыт курдук, кинилэр эмиэ тутан хаалыахтара. Ол иһин төһө кыалларынан ити хаҥа терминнэри өйүөххэ наада дии саныыбын. Барыта иһин биир Өксөкүлээх Өлөксөй эппитин курдук тыл кытаанах ирдэбилигэр сокуонугар тирэҕирэн оҥоһуллаллар. Ким эрэ маннык аа Кутамбек тухос инник курдук айбаттар буолла дии. Тыл түүр тылын сокуонугар хөп түбэһиннэрэн уруулуу тыллартан хахатытан эҥин диэбит курдук. Ол иһин дьин Олоҕураллар туоххар олоҕурал урукку тылларга, түҥ тылларга. Оччоҕуна саха тыла диэхпитин сөп. Сөп. Саха тыла сайдыытыгар, бу билигин сайдыытыгар туох мэһэйдэр баалларый? Мэһэйи көрбөппүн мин. Саха тыла төһө баҕарар сайдыан сөп. Мэһэй суох. Баҕалаах киһи баҕанаҕаттар, баҕалаах киһи кинигэни арыйан саха тылын үөрэтиэн сөп, айымньыттан, хаһыаттан, хантан баҕарар саха тылын кини үөрэтиэн сөп. Туох да мэһэй суох. Биһи туох баар тылдьыппыт, туох баар кинигэлэрбит электроннай варианнара баар. 15 томнаах саха тылын быһарылаах улахан тылдьыта онлайн баар. Ким баҕарар киирэн көрүөн сөп. Онлайн тылбаасчыттардаахпыт. Сомоҕо домох буоллун, амоним, антоним, синоним тылдьыт эҥин барыта онлайн баар. Ким баҕарар туһанан сөп. Ону таһынан хайыр эбиккит, киви сиҥин оҥортуур эбиккит Сахалыы туһунан эмиэ кылгастык кэпсии. Биһиги буоллаҕына бу ааспыт сэтинньиттэн квиз оҥорон хаҕалаабыппыт. Бу буоллаҕына холобур норуокка интеллектуальный досуг диэбит курдук Холобур дьон үлэлиир, һынньанар, һынньаныан баҕарар. Ол иһин үлэ кэмин кэннэ биһиги маннык кыра маннык эмиэ саалалары ыламмыт, бэйэбит квиз ахайыбыт. Биһи квизпит хэттэ түһүмэҕинэн барар. Онно аҥардас тыл эрэ буолбатах. Спорт, киинэ, литература, история, география барыта бар. Онно дьон сай саха олаатын наһаа ыарахан дии саныыр, тыл эрэ быһыылаах дии саныыр. Худургу, наһаа чэпчэки. Дьон маны күлэ-үөрэ кэлэр. Биһи онно туох олимпиада да чемпионат мира по якутскому языку им буолбатах. Худургу, күлэ-үөрэ мээнэ күн билбэппитин билэ, хаҥаны билэ эҥин кэлэбит. Уонна наһаа үчүгэй спонсордары буламмыт барыларыгар наһаа үчүгэй бириистэри туруорабыт, бэйэбит сахабыт ырыаһыттарын аҕалан ыллатабыт. Олох бэйэтэ кэнсиэр курдук буолааччы. Ол иһин дьон биһи квизпитигэр кэлэрин астынан дуоһуйан аҕай бараллар. Улуустарынан иһин дьааппалар. Үс улууска сылдьыбыппыт. Чурапчыга, Аммаҕа уонна Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар. Онно сылдьыбыппыт. Улуус дьонугар иһин биир эмиэ сэргэх, сонун тэрээһин буолар буоллаа дии. Холобур, улууска туох барарый? Кэнсиэр, кэнсиэр, ырыһыттар, ырыһыттар. Отто бу маннык үөрэтэр, сырдатыы өттүгэр итинник хамсааһыннар эмиэ тиийбэт буолуохтарын сөп. Ол иһин биһитини кулуустарга тахсан эмиэ ыытабыт. Онно сорох улуустар бэйэлэрин ырааччылар. Ну, дьону хайда мунньааты концерт ирдэнэр дии. Концерт кэлэр дииллэр дьон билэр буолла. Концерт иһэр. Онтон дьоҥҥо бу киви сиһэр үһү. Диэн аны хайдах мунньаҕа дьону? Наһаа ыарахан ити дьону мунньар. Той хаҥаардас биһиги бэйэбит төһө да сүүрбэ тыһыынча сурутааччылаах буолбуппутун иһин, ол улуус дьоно олорбот буолуохтарын сөп. Уну иһин биир целевой аудитория диэн баар буолуохтаах буо дии. Нэһилиэк салалтата наһаа көмөлөһөр. Мин холобур бэйэм бу иннинэ телевидениеҕа корреспондент үлэлээбит буоламмын, Саха сирин бу киин буоллун, Бүлүү эҥээр буоллун баһылыктарын кытта барыларын кытта үчүгэйдик сибээспин тутабын. Онно холобур миигин балтыларын курдук көрөллөр, балтыларын курдук саныыллар уонна үөрэ-көтө көмөлөһөллөр тэрийэргэ. Өттө баһылыктарга тахаҥҥыт бу маннык оҥороор гынабыт биһиэхэ дьонно мунньуохха наада диэн. Нэһилиэк баһылыктарыгар тахабын. Ынчак үлэгитэр эбиккит креативный. Бу үлэҕит кэрчитинэн инник былааннардааххыт туох былааннардааххыный? Оо, былаан наһаа элбэх. Холоор хайыбын, оо, дьэ бу игирэлээмэ эбитэ буоллар, иин диһаныбын эбитэ кулоннааҕым эбитэ буоллар. Бу үлэбит тэтимэ ордук тэтимнээхтик барыа этэ. Билигин үлэһит илии тиийбэт. Тыаҕа курдук холобур буоллаҕына устудьуоннары иин ыҥыра сатыыбын быһа үөрэнэр устудьуоннары бары куттаналлар дуу хайыыллар дуу эппиэтинэһи ылыахтарын баҕарбаттар биир үтүн сөпкө ылар эппиэтинэс булла дии билиим баһаҥар олоробун оо дьэ бу кыыс биир эмэ тугу эрэ сыыһа аҥардар тутанлыам ээ диэн кэтэһэ олорор дьон үгүс буолуохтаах итини курдук хас биирдии дорҕоонум айахпыттан тахсара барыта куттал диэбит курдук ол иһин эмиэ эппиэтинэһи ылынар ордук ол иһин Аты кэтэһэбин, биир эмэ баҕарар бу бырайыакка кыттыһар дьон баар буолуоҕа улаайа хаһан эмэ. Оны кэтэһэбин, бэйэм төһө кыалларынан маннык хайыһатыыбын. Ханаалга киирэн кыттыһыҥ, үлэлэһиэхпит, хайыахпыт эҥин диэн. Тоҕо диэтэххэ, өссө маннык диибин. Аҕыйах тылынан сай саха диэн бу элита туга өйдөбүлүгэр буолуоҕа уонна сахалыы саҥарар дьон бары элиталар буолуохпут диибин. Ол иһин билигин кыттыспатаххытына хойуутан хаалыаххыт эҥин диибин. Холобур, билигин биһиэхэ хахлыы ыраастык саҥарар оҕо ханна эрэ чуопчааран бардаҕына тута дьоҥҥо сөбүлэнэр, тута дьон сүрэҕин ортотунан ааһар бытта дии. Тоҕо диэтэххэ эриэккэс көстүү буолла билиҥҥи кэмҥэ. Ол иһин аҕыйах сылынан буолуо суоҕа этэ буолла, то дьиҥэ элбэх киһи сахалыы саҥаран барыыта буо. Бу бэйэҥ эттиҥ дии, билэтэ. Куттаналлар дуу, хайдах дуу диэтиҥ дии. Онтон эн куттаммаккын да? Мин куттаммаппын. Тоҕо диэтэххэ, бу Сай саха бырайыак кэннигэр биһиги чинчийээччилэрбит, биһиги учуонайдарбыт, мин бэйэм улааппыт институтум миэхэ иһин биир күүс көмө буолаллар. Уйгулаана кытаат, хараххын быһа симэн баран, кимэн киирэн баран ис, эн соҕотох буолбатаххын, эн кэннигэр бу биһиги баарбыт диэн сайын миэхэ учууталым Гаврил Гаврильевич Филиппов этэн турбута. Онно наһаа ынырыктык кытаабытым, туох диэн анаабытым. Кинилэр бу тыл туһугар олохторун барытын анаабыттара һэп. Үлэ бэйэтэ уһуруллар, науканан эрэ олороллор. Уонна кинилэр бу аҕыйах киһилээх хамыһыйан ньиэр көмүскэнэн баран кинилэр үлэлэрэ онтон атын сиргэ тарҕаммат. Ону холобур бу биһиги тарҕатан, үлэлэһэн, сырдатан саҕалаабатахпытына кинилэр олохторо таах мээнэҕэ олорон ааспыт курдук. Итинник бу түгэҥҥэ наһаа үчүгэй биир кэпсээн кэпсиэх маарабын. Мин биир дойдулааҕым Чурапчы уол этэ оччолорго Николай Демьянович Дьячковскай тыл билимин доктора. Кини буоллаҕына 1970 сылларга экспериментальнай фонетиканан дьарыктанар. Ол алта саха саха дьордун дорҕоонноохпут хэп. Сүрбэ бүтэ сүрбэ хаҕас. Ол дорҕоону барытын кини рентген аппаратыгар устар. Оччолорго төһөлөөх буортулааҕа буолуо рентген аппарата. Билигин биһи сылга кити түһэрин була өлөөрүн абыт. Ээ түспүтүм мин иккистээн түспэппин диэбит курдук дии. Өссө билигин медицина хайдан турар кэмэ. Оччолорго дьаа буолла дии. Ол Николай Демьянович барахсан былыргы рентген аппаратыгар А, Б дии бартын аппараакка устар. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэххэ дорҕоон тиһигин систематын оҥороору. Бу илин аһаҕас дорҕооммутугар тылбыт маны иннигэр барар эбит, тылбыт таҥалайбытын таарыйар эбит, чэ ити курдук туох баар характеристикатын барытын оҥорон таһаарар. Уонна ол оҥорон таһаарбытыгар атын уруулуу түүр омуктарбыт ээ дьэ бу хорсун ол бэккэ оҥорбута хаан чэ бу сахалартан сахалар тиһиктэрин ылыахха диэн ылбыт норуот үгүс билигин. Саха тиһигин дорҕооно баар буолан, кинилэр звуковой строй языками баар кинилэргэ. Биһигиттэн хайанлахтара дии, сахалартан. Уонна Николай Демьянович Дьячковскай кырдьар сааһыгар доруобуйата хайдах буолбута биллэн турар куһаҕан. Биһиги бу учууталларбыт ахталларынан саҥата олох маннык невнятный буолбут үһү. Киһи тугу да арааран үчүгэйдик истибэт буолуор диэри. Уонна бүтэһигэр куһаҕан ыарыынан ыалдьан бу күн сири тохмутулаахтык туоруур. Холобур, итини да аҥардас итини да билэн турар киһи сахалыы саҥарыан баҕарар курдук. Биһиннибитин төһөлөөх элбэх киһи үлэлээн хамсаан ааспытай. Оны биһигинэн кэлэн бу тиһик быстара наһаныр. Ол иһин мин куттаммаппын. Ол иһин мин хорсуннук, мин кэннибэр дьонум бааллар диэн билэбин, уонна үлэлиэххэ наада диэн санаа хайдара бэйэтэ салайар курдук. Дьикти дии. Бу, арай, бу бириэмэҕэ эйиэхэ сүктэриллибит. Ити билигин бу хамнатааһының буоллаҕа наһаа улахан эппиэтинэһи кирдик эниэхэ үктэриллэр курдук оннуттан ону барытын өйдөөҥҥүн өйдүүр эбиккин дии ини ылынным диэҥҥин уонна кирдик ити ол улахан убайдарбытыгар идийдэрбитигэр тирэхтээх кини эйигин өйүүбүт хас суох иннин диэки түһэн ис оннуттан эйигиттэн ол ирдэниллибитэ кирдик туохтан да куттаммакка онно бары куттаналлар диигин дии онон ханыахпар элбэх дьон Тому иннин диги барынан истээн бэйэм билэҕин дии дьон син биир чугаһыырбыт араас киһи кэлэн барар дии баар кыратык куттамматтар да кэлэн барыахтара ордугуур ордугургуур дьоннор өссө элбиэхтэрэ бар тоҕо кини тоҕо мин буолбатаҕый диэн онуттан кирдик иннин диги Оннук дьон баар. Да оннук буолар даҕаны олохпут биир эмэ тутулла быһылаахпыттар Дьэ бу маннык тутарга, айарга элбэх күүс наада. Бэйэҥ билэҕин ити күүс Хороо киһи олох тугу да гынан баҕарбат буолар буолла. Барытын тыы хайыһыйдабыный. Эп буолуо диэбит. Мин бу холобур айа тута сылдьабын онно икки емискэ тохтоон хаалабын. Туох курдук буолан хаалар. Ресурс. Аха, эмискэ атаҕын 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 онтон күүһүм суох буолан хаалар. Онук буолар. Эн мен ити туһунан кэпсээри. Сыл үлээтиҥ дии. Биир сыл үлэлээтибит. Уонна буоллаҕына бу бырайыакка билигин соҕотох буолбатахпын. Балаҕан ыйыттан саҕалаан мин чугас доҕотторум, хаамы чугас доҕотторум кэлэн үлэлэһэбит диэн. Аты кинилэр эмиэ саха тылын бүтэрбиттэрэ. Онно иһин биир ити ис кукунатыгар иһиттэн буһа-хата сылдьаллар. Доҕотторум хаамы улахан өйөбүл, күүс-көмө биэрэр, ииттэрэр зарядниктарым диэбит курдук доҕотторум буолаллар. Кинилэр бу квиз ыытарга буоллун, туохха буоллун барытыгар тэҥҥэ үлэлэһэн, сүүрэн-көтөн көмөлөһө сылдьаллар. Холобур, ол иннинэ соҕотох үлэлэ сайын сайыҥҥы бириэмэҕэ соҕотох үлэлээбиппэр наһаа ыарахан этэ. Онтон билигин доҕоттордоох буоламмын, холобур, мин харса суох маннык кинилэри санааларын өрө көтүтэн, үөрдэн көтүтэн, саҥа бырайыактарынан кынаттаан хайаан, инникилэрин хайааммын доҕотторум баар буолан ити кыһалҕаны хайаабаппын. Өйдөөн көрбөппүн, көтүтэн кэбиһэбин диэбит курдук. Оттон сылайар диэн Сылайар диэн тугуй? Бэйэм эдэрбэр, эрчиммэр, акаарыбар эрэнэн бараммын үлэлиэхтээхпин диэн хайыыбын һэ. Мин билигин 23 эрэ саастаахпын. Уонна билигин мин оҕом уруумһуох, ол иһин олох билигин хамсамматахпына хаһан хамсаныахпыный диэбит курдук. Кэнники баҕар оҕоҕо баттатыам, дьиэ-уот үлэтэ бараммат буолуо эҥин диэбит курдук. Ол иһин билигин туттумахтанан хаалбатахпына кэнники кэлэн кэмсиниэм диэн. Ол иһин билигин туох бар барбын барытын олох ыга ыгабын. Олох бүтэһик хаапылатыгар диэри диэбит курдук. Эрээри выгорание диэн өйдөбүл миэхэ биир күн ыалдьыттаан ааһар выгорание. Биир күн дьэ олох оо айка һылайдым өллүм хааллым ан таһасы күнүр утуйан турдум аа вообще еще барду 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 диэбит курдук. Оны билигин хадара олоҕум тэтимин уопсайынан бұл бырайыагы ыйын аахпакка олоҕум тэтимин ким эрэ олох ыксатар курдук барытын наһаа ыксаллаахпын барытыттан тутуһан хабыһан хаалыахтаахпын диэн өйдөбүл бар онно ким эрэ эмиэ маннык ыгар курдук олох ыгар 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 ыгыллан олох маннык кыра хаалла уйгу кытаат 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 диэн курдук өйдөбүл бар төбөбөр ол иһин дьоммор наһаа элбэх дьиэ кэргэммэр наһаа элбэх болҕомтону уурабын хас биирдии доҕотторбор барыларыгар туһунан болҕомто уурабын биир эмэ туох эмэ кыһалҕалары мин мээнэ хаалларбыт түгэним суох барыларыгар баран көмөлөһө сатыыбын хайыы сатыыбын бырааппын бэйэм иитэбин диэбит курдук ол иһин наһаа элбэх эппиэтинэс сүгүллэр ол быыһыгар ити бырайыак диэн кыра онно холоотоххо эппиэтинэһэ холобур Ол иһин туох эрэ маннык ыгар-ыгар-ыгар курдук. Холобур ханыыбын, ол аат эрдэ өлөбүн да эҥин диэн ааччым. Холобур итинник олохторугар кыра кырдьык бэриллибит дьон өйүнэн санаатынан иһин биһэрэйэр дииллэр дии ыксаллаах баҕайы буолар. Баҕар оннук буолуо ол иһин маннык кылгас да кэрчиктээх олохпун маннык мээнэҕэ ыытыахтаахпын диэн ыктарабын онно олох газтыы турабын. Ити түгэни ханнык кэмтэн өйдөөбүккүнүй? Ити түгэни бу именно ити ыксыыр курдук Бэһис кылааста. Бэһис кылааска сылдьаммын. Оҕо сылдьан буллаҕына барытыгар олох активист этим. Президент школа, осел, спортсмеммын, туохпун барытыгар итинник хастыгына хайдар этим. От билин оскуолаҕа туор элбэх оҕо итинник һэ. Тыа иһигэр өссө буолар буолааччы. Оскуолаҕа аҕыйах оҕо үөрэнэр чэ оннук кыттыаххын наада эҥин диэн курдук буолааччы. Эрээри буолаҕына туох дии саныыртым түргэнник улаата охсубут киһи, түргэнник хайаабыт киһи олох маны успейдаабаппын, итини иһитэликпин, маны иһитэликпин, маннык буолуохтаахпын диэн наһаа элбэх этэ. Дьэ онтон ити юношеский максимализм буллаа дии. Итинни балыйар этим. Онтон улааттаҕым аайы онтукум ааспат да ааспат. Ол иһин ыктарыы бириэм этэ. Кыра эрдэхпиттэн маннык ыгыллабын диэбит курдук. Онно билигин саамай интэриэһинэй бэйэм хайысхам төрүччүбүн үөрэтэн саҕалыыбын. Онно холобур ыраах чугас буоллун. дойдум дьонун ээ аймахтарбын кытта билсиэхпин, хайыахпын наһаа баҕарабын. Уонна итини эмиэ олох бириэмэм суох ээп олох. Олох бириэмэм суох билигин. Уонна ол туохха быыс буламмын төрүччүбүн үөрэтэ барыахтаахпын диэн улуустарга тахсабын холобур. Мин дьонум Амматтан, Мээх Хаҥаластан, Чурапчыттан төрүттээхтэр. Хата чугас улуустар мин дьолбор. Онно онно эмиэ олох кыра бириэмэ хаалла. Бу билигин баһайын тахсан билсибэтэхпин хойутуубун диэн санаа баар. Онно бу Аммаҕа тахсаары олоробун холобур. Ити эппиккэр бэйэбин эмиэ өйдөөн кэлэбин. Мин бэһис кылааска сылдьаммын, эмиэ ити бириэмэди олох бүтэр эбит диэн билбитим. Тын түһээбитим тоҕо эрэ онно кладбище баҕатын көрбүтүм онно биир убайым харайха дьылларыттан көрөн баран просто таан турбутум онно бу олох бүтэр эбит диэн өйдөбүл кэлбитэ ол онтон ыла билигин бу хайыыр курдукпун ыксыыр эмиэ гынах суохха наада гынах суохха наада оҥорох суохха наада барытын ситиһэ охсуохха наада олох куттаммат курдугуна дьон ону өйдөөбөт эбитэ холобур күннэн олороллор дии бүгүн баар хасын хоу кыт күрүйдэххэ да сөп диэн холобур инник баран иһэллэр онно аҕыйах сына бу тоҕор инник кэлэр эбит сорох дьоҥҥо онно бу биһиги биэриибит ини быһараһата бу маны көрүҥ диэн Холобур, олох киһи кырдьа сааһа 75 диэбит статистиканан да ааттатылына холобур 75 саас. 75 сайын эрэ, 75 күһүн, 75 саас, 75 күһүн. Аны оҕо диигин батта. Оҕо улаатан баран уонаҕас сааһыгар дылы. Уонаҕас эрэ оҕобун кытта уонаҕас эрэ сайын. Уонаҕас эрэ Эмиэ киһи хайыы истэр бат. Ону өйдөөтөхпүтүнэ дьон хайыы диэһэн бу эн биһи курдук кырдьык тугу эрэ үчүгэйин ураһатаан, киллэрэ сатаан Баар маннык ыгыллыахтара. Баар бу маннык баар ди. Ыгар олордохпутуна баар ыгар баар бу биһини гыннарар. Бэйэбит да билбэппит. Бэйэбит да билбэппитинэн. Хантан кэлэрин. Оннук ээ. Нуучча тыллаах саха дьонугар билигин үгүстэр буолла куорат кэмигэр баара оҕо хаастара нуучча быыһыгар улааппыттар, нуучча оскуолатыгар үөрэммиттэр, нуучча тылынан үөрэммиттэр. Кинилэргэ холобур тугу сүбэлиэҥ этэ билигин бу саха тылыгар үөрэтиэхтэрин иһин баҕараллар дии. Оннук үөрэтиэххитин баҕарар буоллаххына биһи курспутугар кэлиҥ диэм этэ. Биһиги буоллаҕына атын мин бэйэм индивидуальный курстары ыытабын оскуола оҕолоругар бу куорат оскуолатын оҕолоругар наһаа интэриэстээхтэр, олох үөрэтиэхтэрин наһаа баҕараллар. Уонна холобур мин оҕолору үөрэтэр ньымам арыйатын оҕус, билиҥҥи оҕолору кытта оҕо курдук буолуохха наада. СДВГ оҕус, ол маннык киирэн тахсан диэбит курдук хэп. Маны таскаабат маннык кэпсии-кэпсии онно ким да эйигин интэриэһиргээн истиэ оҕо диэбит курдук. Уонна оннук оҕолорго билин сахалыы ойуулуктар баалар, сахалыы мультиктар. Ити наһаа үчүгэй. Хаамай үчүгэй бырайыак олох. Туспа Токо ханаалыгар олох махталбын тириэрдэбин, наһаа маладьыастар, эмиэ наһаа хорсуннук ким эрэ итинник бырайыак айыахха диэн ким эрэ диэйэтэ олоххо киирдэҕэ дии. Наһаа үчүгэй. Оҕолорбутугар сахалыы мультик көрдөрүөххэ, сахалыы кинигэлэри аахтыннар, театрга ыһырыттыннар, саха киинэтин көрдүннэр, саха ырыатын иһиттиннэр. Элбэх. Баҕарыахха эрэ наада. Мин эмиэ хаһан эрэ бэйэм оннук бэйэм дэриэбинэбэр нуучча хаас буола сырыттаам дьол нууччалыы хаҥараммын. Онтон кэники тылбын үөрэтэр баҕам хантан эрэ эмискэ күөрэйэн кэлэн бу сахалыы кэпсиипсии олордоҕум диэбит курдук. Баҕарыахха эрэ наада. Мин холобур төрөппүттэрим даҕаны учуутал да ким да күһэйбэтэҕэ. Сахалыы хаҥарыахтааххын ким да итинник диэбэтэҕэ. Холобур төттөрүтүн итинник диэтэххэ оҕо тэйэн хаалыан сөп эбит тылыттан. Наһаа маннык мөхтөххө, хайаатахха тоҕо сахалыы хаҥарбаккын, сахалыы хаҥарыахтааххын саха буолан баран төрөппүт Никитаны оҕо кырдьык тэйиэн сөп. Мин төрөппүттэрим инньэ диэбиттэр. Бу бэйэҥ эттиҥ дии сүрбү үһүм диэтиҥ дии. Бэйэҥ холобур идеальный олоххун, инники олоххун чэ. Били маннык диэҕим дии. Чэ, алтан сааскар. Хайдах көрөҕүн? Мин алтан сааспар кэргэннээхпин, оҕолоохпун, элбэх сиэннээхпин. Уонна бэйэм оҕолору сахалыы үөрэтэр сахалыы саҥардар кииннээхпин диэн хайыыбын. Ол кииним хас да сиринэн тарҕаммыт, хас улуус аайы итинник кииннэри арыйан үлэлэтэбин диэн хайыыбын. Бэйэм библиотекалаахпын, уп-улахан дьиэбэр. Онно ол библиотекабар маннык кресло-качалкаҕа маннык хачайдана-хачайдана чэй иһэ кинигэ ааҕабын. Уонна олоробун мээнэ бүттэ. Тас дойдуларга олорор хахалардаахпыт дии. Ол оҕолоро олох атын омук тылынан кирдик хаҥараллар буоллаҕа. Дьоно билигин бу куйаар ситимин үйэтигэр аннарааттан олороннор саха тылын эми үөрэтиэхтэрин, истиэхтэрин Наһаа үчүгэй. баҕарыахтарын ол дьи кэмигэр кирдик проекттарыгын баҕар баар буолуохтарын сөп. Билим буллана Саха Глобал диэн бырайыак тэриллибитэ быһылтан. Ол онно буоллаҕына кинилэр бу тас дойдуга олорор сахаларга аналлаах бырайыак хэп. Онно биһиги бу саха иһириттэн спикердэр киирэммит үөрэппиппит биирдии урок. Холобур мин саҥа терминнэри үөрэппитим, ким эрэ бу атын үөрэппит эҥин диэбит курдук. Ити наһаа үчүгэй, наһаа интэриэстээхтэр, наһаа саха тылын үөрэтиэхтэрин баҕараллар эрээри хантан хайдах үөрэниэхтэрин саҕалыахтарын билбэттэр холобур. Наһаа элбэх курс баар, эрээри ханнык курсу таллахпа миэхэ ордук барсар эҥин диэн мунаах сиэрэбиттэр. Уонна биһиги сай саха бу кыргыттарбын кытта бу бэйэбит кыахпыт төһө тиийэринэн харчыбыт баарын тухары дойдулары кэрийэн тини квиз оонньуубутун иҥин ыытаары сылдьабыт. Бу холобур Быйка кулун тутарга буоллаҕа дии. Кулун тутарга буоллаҕына Казахстаҥҥа барабыт. Онно Казахстаҥҥа олорор сахаларбытыгар бэйэбит сүргэлэрин хамсата диэбит курдук туохпутун квизпитин ыытаары сылдьабыт. Оннук курдук биһиги квизпитин Америкаҕа олорор биир дьүөгэм ыйы хайаабыта. Калифорнияҕа олорор. Кини буоллаҕына биһиэхэ квиһин туохтарын ыытар биһи маны сахалар мустан оонньуо диэбит. Айка олох умнан эрэбит тылбытын эҥин диэбиттэрэ. Наһаа үчүгэй идея эбит да. Ону манна маны көрөр холобур биир эмэ тас дойдуга олорор сахалар баар буоллаххытына биһиги квизпитин эһиэхэ төһө баҕарар ыытабыт. Бэйэҕит сахалар мустаҥҥыт түмсэн наһаа үчүгэйдик бириэмэҕитин туһалаахтык атаарыаххытын сөп, тугу эмэ саҥаны билиэххит, хайыаххыт наһаа үчүгэй. Саха тылын төрдө туохха тардыһан диин? Саха тылын төрдө? Саха тылын төрдө. Миэхэ тыл диэн маннык туох курдук оҕом курдук һээп уонна тыл диэн хайдах эрэ мин бэйэм көстүүм курдук мин өйдөбүлбэр бу уопсай өйдөбүлү кыайан биэрэр кыаҕым суох холобур миэхэ булаана саха тыла диэн оҕо курдук бу хас биирдии киһи бэйэтин оҕотугар кыһаллар бутта дии оҕом үчүгэй буоллун оҕом этэҥҥэ аһаан таҥнан үчүгэйдик кырыттын диэн бүөбэйдээн иитэн таһаарар хас биирдии киһи тылыгар сыһыана итинник буолуохтаах оҕотун курдук саныахтаах мин холобур сахам тылын оҕом курдук саныыбын Оҕом, оҕобун мин көмүскэспэтэхпинэ, ким оҕобун көмүскэһиэй, оҕобун мин аһаппатахпына, ким аһатыай диэбит курдук. Итинник өйдөбүл барыларыгар баар буолуохтаах дии саныыбын. Сахам тыла эмиэ холобур оҕом курдук тэҥнээх. Ото бу кэнники улааппыппын кэннэ итинник өйдөбүл бар буолла. Киһи күүһэ туохха тардыһан Итэҕэлгэ. Итэҕэл диэн эн өйдөбүлгэр? Итэҕэл диэн мин өйдөбүлбэр төрөппүттэн ылбыт өйүм-санаам, күүһүм, тылым-өһүм, бу туох баар литературам буоллун, култуурам буоллун, онно онно итэҕэйии уонна сүгүрүйүү буолар. Биллэн турар, онно итэҕэйэрбэр, сүгүрүйэрбэр миэхэ иччилэрим бааллар, иччилэрим көмүскэһэллэр, хайыыллар диэбит курдук. Уонна хороҕор маннык түүлбэр эҥин киирэммин дьону түһүүбүн. Онно бу ээ ити туох иччитэ сылдьар, ээ бу туох иччитэ кэллэ диэн оҥорон көрөбүн холобур бэйэм. Уонна кинилэр бу аа бу маннык көмөлөстөр, аа итини оҥоруохтаах эбиппин, итиннэ хайаары кэлбиттэр, түүлбэр киирбиттэр дии саныыбын холобур. Ол иһин итэҕэлим наһаа күүстээх буолан оҥорон көрүүм фантазиям наһаа омуннаах баайдык киирэр буолла. Кэнники биэриэмэ бэйэм бэйэбитин соһуйабын сороҕор. Билигин этэллэр дии, барытын бэйэҕиттэн саҕалаа диэн. Киһи итэҕэлэ бэйэтигэр олорор диэн. Онон холобур биһиги ханна да атын сиргэ итэҕэйиэххэ, тугу көрүөххэ батта диye туох да буолбаппат. Бу бэйэҥ искэр барыта олорор. Таҥарабыт бэйэбит испитигэр олорор, итэҕэлбит бэйэбит ону ылыннахпытына, билиннэхпитинэ киһи дьэ этэрин курдук аһыллан, ол хамнатар. Ону батыыстахпытына биһи сүрэх сүрэххин иһиттилэ дина. Ол ки өйүн эмиэ кыдыы бытатыннык. Онно тугур оҥорон баран мантын ылыммаппаттахыла сүрэх. Буолуон сөп аха. Ону булааччы дии. Буолар. Холобур өйгүнэн тукуйдааҥҥын. Аа маннык гына инди онто сүрэҕин туга сыгынналаах. Да. Ханнары ол иһин хайа бар балаһыанньаҕа сүрэххин иһит. Биһи туохпут ыйан ыйар туохпут буоллах ориентирбыт. Өй сүрэх икки мөккүөрэ. Дьоҥҥо сэргэҕэ туох баҕа санаа тиэрдиэҥ этэй? Бу камераҕа көрүөххүнэ. Дьоҥҥо сэргэҕэ ити эппитим курдук төрөөбүт тылгытын эһиги бэйэҕит оҕоҕут курдук саныахтааххыт. Эчэ бу учуонайдар, тыл үөрэхтээхтэр учууталлар эппиэтинэстэрэ эппиэтинэстэрин эрэ курдук санаабакка, туох барыта бэйэбититтэн саҕаланар, биһиги бэйэбит тылбытын билигин онно манна көмүскээн хаҕалаабатахпытына тылбыт өлөр уһуга тирээн тиийэн кэлиэҕэ. Тыл өттүттэн эттэхпитинэ итинник, оттон Бэйэбиттэн ис сүрэхпиттэн эттэхпитинэ, дьоҥҥо аһаҕас буолуҥ, бэйэҕит санааҕытын сайа этэргититтэн кыбыстымаҥ, тоҕо диэтэххэ иһиллибэккэ хааллаххытына кэлин кэлэн кэмсинэрдээх буолуоххут, ол иһин санаабыккытын, толкуйдаабыккытын тута олоххо киллэрэртэн куттанымаҥ, хорсун буолуҥ, олохпут наһаа кылгас, төһө кэрчик бэриллибитэ биллибэт, ол иһин бириэмэ бириэмэҕэ маннык ыктаран да кэллэххитинэ, ол аата үлэлиир-хамсыыр кэм уолдьаспыт диэн саныахха наада. Онно бэйэҕэр мин билин төрдүн истээхпин һэ эн сүрбэ истээх сүрбэ сыл разницалаахпыт дьэ сүрбэ сыл инники уйгулаанаҕа тугу баҕар иҥэт Уйгулаанаҕа улахан Уйгулаанаҕа мин наһаа махтаныам этэ уонна ото дьиэ кэргэннээх оҕолоох уруулаах Уйгулаана олороро буолуо. Билигин кини мин курдук маннык ыктарбата буолуо, стабильноска таххыбыта буолуо дии саныыбын. Мэниктээн бүттүҥ ини. Аха. Уонна төһөнөн элбэх оҕолооххун хаччынан үчүгэй. Уонна Уйгулаана кытаат, оҕолоргун үчүгэйдик этэҥҥэ иит. Уоннаттан кыра Уйгулаана эйигин киэн туттар, эйигин таптыыр. Уонна эйиэхэ привет тириэрдэр. Күлүҥ улай Кэлэн ыдьытаабыккар махтал. Оннортон эйигин кытта кэпсэтэммин наһаа оннук истиҥ баҕайы иһэ туох кэллэ. Бу эн олох сүрэҕиҥ ортотунан бардын ыытар эбиккин ити тыл диэҥҥэ бу мээнэ биһиэхэ холобур тыл диэн боростуой дьоҥҥо атыннык киирэн иһэр буолар. Тыл тыл үөрэтэбит. Эйиэхэ буллаҕына кирдьик туох эрэ дьиҥнээх оҕоҥ курдук иччилээх ди. Онтукайгын бу илдьэ сылдьаргар ону бу сахан дьонугар тиэрдэ сылдьаргар улахан үлэни оҥоро сылдьаргар улахан ситиһиини Махтал. Баҕарабыт олох сахабыт тыла сайда турдун, үрдүү турдун, дьоммут ыччаппыт ылына турдун. Онно бука бары кэлдик ийэ тылбытынан наһаа үчүгэй бэйэбитин кэпсэтэммит, ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар инники инники кэскиллэригэр мин саныахпар улахан олук оҥоро сылдьаҕын. Онно эйиэхэ махтал буоллун. Ыҥырыҥ иһин махтал. Мин бастакыбын маннык подкастка кыттыныллым. Наһаа үчүгэй истиҥ аһаҕас кэпсэтии буолла. Уонна элбэх дьон билэрэ, элбэх дьону маннык ыҥыран кэпсэтэриҥ эмиэ бэйэҥ өттүгүттэн улахан үлэни ыыта сылдьар эбиккин. Ол иһин эйиэхэ эмиэ туспа махталбын тириэрдэбин. Махтал. Уонна дьоммут сэргэбит комментарийга баһаалыста киирэҥҥит дьолох санааҕытын үллэстиҥ, Уйгулаана биһи көрүөхпүт уонна Тон арааһа барытын суруйуоххутун сөп. Дии биһи холобур барытын ааҕабыт. Сөпсөһүөххүтүн сөп, сөбүлэһимиэххитин сөп. Мин барытын көрөбүн дигэр только того эппиэттээбэппин. Эрээри барытын ааҕабын. Барытын ааҕабын. Барытын ааҕабын, барытын сыаналыыбын, көрөбүн, анализтыыбын, онон комментарийга хасыһыаххыттын, лайк туруоргутун умнумаҥ уонна бу биэриини репостургутун эмиэ умнумаҥ диэхпин баҕарабын. Төһөнөн элбэх дьоҥҥо тарҕатаҕыт, оччонон элбэх дьоҥҥо биһиги бу Уйгулааны биһиги кэпсэппиппит туһалааҕыттан тиэрдииппит буолуо дии саныыбыт. Уонна аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ дылы.